Hari tarang pakai kacamata. Kalau awi minum ayah karambia. Takana wakatu ketek hari raya. Pai ke pasar bau badia-badia. Bakaja ke tanah lapang. Di sinan urang bermain layang-layang. Urang kamu saji pai sumbayang. Awak maleh mangabe tilakuang urang. Hari raya makan ketupe. Kuenyo kue panukui. Takana disurau masuk kete. Kalau baparang kantui. Siap mandi di bae basike. Sike dipakai jo nenek-nenek. Takana dulu sama sukete. Manangi-nangi pai basune.